Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bro bersama saya Dedi Somplak, Somplak Bro. Ya, sekarang masuk video ke-6 bro. Masih dengan saya Dedi Somplak. Biasa bro, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Ini sekarang masuk video ke-6, masih tentang perawatan mesin kapal main engine mesin induk. Ini sudah kita pasang, sudah kita tes injektor, nozzle-nya, tes pressure-nya sekitar 280 kurang lebih lah, 275, 278 tekanannya, pengabutannya bro. Oke bro ya, daripada biasa ngecaprak terus nggak jelas, sambil liatin aja, dengerin musiknya, liatin videonya juga. Jangan lupa tetap jaga keselamatan di saat kita bekerja. Oke bro ya, dilanjut aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enjoy bro.